Wɔnaa yara shiɛmɔ fioo ni wɔnyiɛ kɛha nyɛ. Nii Adam Kwatɛ Kɔɔte, Gbawe Kwatɛ weku yitso lɛ, ni lɛ nɔŋŋ ji jaasetsɛ, Nii Boi Kojo ni ji enyɔ, Gbawe fɛɛ maŋtsɛ, kɛ elumɛi kroko kɛdɔ lɛ kɛ awerɛho ha ni maŋbii ale akɛ shi amɛtsɛ ataa, amɛnyɛmi nuu, Mr. Albert Amartey Fio Armah, ni afɔɔ lɛ tsɛmɔ akɛ shi Teacher Amartey, etee hiimeji abɔɔ mli, ekuuu esɛɛ ebaaa dɔŋŋ. Eye 84 years. Eyarafeemɔ gbɛjianɔtoo nɛɛ ashiii kpe shi 22nd June 2023 nɛɛ Soo abaasaa lɛ yɛ maŋtsɛ we lɛ, ni esɔlemɔbii baabatere ehe kɛ lalai. Gbi ni ji 23rd ni ji Sowaa, abaafee eyara yɛ Gbawe Methodist sɔlemɔtsu wulu lɛ ni yɔɔ Bank Quarters lɛ, 9 a.m. pɛpɛɛpɛ leebi. Kɛjɛ jɛmɛ abaaloo mli kɛbaaba Methodist kɔɔ mli ni abaaba lɛ enaagbee wɔɔhe. Kɛjɛ jɛmɛ abaaya Gbawe maŋtsɛ agbo naa ni atara shi kɛ yarafeemɔ. No sɛɛ kɛ Yehowa afee wɔ dromɔ, gbi ni ji Hɔgbaa 25th lɛ, abaafee egbele sɔlemɔ yɛ Gbawe Methodist wulu lɛ ni yɔɔ Bank Quarters lɛ, 9:30 a.m. pɛpɛɛpɛ. Kɛ agbe naa, abaasaa loo mli ekoŋŋ kɛba Gbawe maŋtsɛ agbo naa ni abatara shi ni amu nɔ fɛɛ nɔ naa. Wɔtsɛ ataa ni yaa nɛɛ, eji mɔ ko ni ele wolo mli waa diɛŋtsɛ. Enɛ ŋmɛ lɛ gbɛ ni Gbawe weku lɛ wo lɛ akɛ shi woloŋmalɔ. Etsu nii jogbaŋŋ kɛyata be ni lɛ diɛŋtsɛ ekpɛ he. Akɛ esumɔɔ nikasemɔ hewɔ, egbele nikasemɔhe ni atsɛɔ lɛ New Life yɛ Malam Gbawe. Wɔ papa nɛɛ ni yaa nɛɛ, eji mɔ ko ni ele sasaŋsɔŋ feemɔ fioo, aloo efeɔ sasaŋsɔŋ. Kɛ ena bo yɛ gbɛ ko nɔ ni ebi bo sane, ni ena akɛ osane ni owieɔ emɔɔɔ shi pɛ, nɔ ni nɔ ekɛɔ bo nɔŋŋ ji akɛ, plan sɔŋŋ, plan sɔŋŋ, plan sɔŋŋ. Ewekumɛi kɛ dɔlɛ kɛ awerɛho ha ni maŋbii ale enɛɛmɛi fɛɛ. Ni amɛmiikpee nyɛ, nyɛbakwɛ amɛsɛɛ yɛ amɛyarafeemɔ nɛɛ mli. Teacher Amartey, taakɛ wɔfɔɔ bo tsɛmɔ. Yaa wɔyɛ hejɔlɛ mli ee, yaa wɔyɛ hejɔlɛ mli, yaa wɔyɛ hejɔlɛ mli.